batu daro. Balakang Pajero tronton tu. Masa nak naiak oto siko, siko nak tahan. Nak sono dekat Kak Pira ni udah pening. Den marok samo kakak Pira. Masak kakaik seko ndak itu. Kena pai. Itu kakaknyo mabok. Kakaknyo mau muntah. Jangan lihat kakaknya. Ya, ya, Pi. Jangan lihat ya, Pi. Tengok kamera. Nabi. Udah lah. Ya, di bawah tu ada cek ya. Macet eh. Itu di bawah. Jangan tengok. Tengok kiri, Bu. Tu. Ko lah iga gadang, ado pinggir jalan. Nah, dia lah, lah. Yang tu ni. Ya itu. Ko. Ya, angkek ka ateh, ka ateh. Ikon ka ateh, ayo. Tadi lah sampai wak tu mah. Lalu makan pensi ke bawah lah tu. Kicuah-kicuahnyo wak. Iyo, paja tadi nak. Iyo tu nyo. Lah bisa nyo lalu. Alun deh. Andai lah. Oh, iyo. Tu, Aila ni 5 minit ni buka yo. Macet, Bang, parah. Hah? Parah. Awak hampir sajam. Luruih ndak yo bisa kan? Ndak, jalan ni ketek bana. Marasai, Wak. Marasai, Bang. Tunggu Ya, Bang. Sakali ya. Sejam dah.